Usia 8 thon Nabi ka seubatang kara. Hana pat tanom harapan, hana guna gantung cita-cita. Pakon? Karena hana ureuëng nyang bisa meluluskan cita-cita beliau. Sigohlom Abdul Muthalib wafeuet, neuwasiet bak aneuëk nyang bernama Abu Thalib supaya Muhammad neuasoh lé droeneuh nyan, Teungku. Muhammad bak watée Abdul Muthalib ka wafeuet, neuwasiet bak Abu Thalib. Maka Abu Thalib lah yang punya hak yang sempurna, yang penuh untuk mendidik, mengasah, mengasih dan mengasuh Rasulullah, Teungku. Padahal dalam sejumlah aneuëk-aneuëk daripada Abdul Muthalib, Abu Thalib nyang paling fakir lam kawan. Droeneuh nyan keuluwarga ramé, aneuëk ramé, udeb fakir, Teungku. Maka dalam baréh kitab meutuléh, karena kefakiran daripada paman Nabi, maka Nabi dari ubit kheun ka neubeukeureuja. Nabi dari ubit kheun ka neukalon peue teuma sibok aneuëk-aneuëk laén di Meukah. Ngon peue sibok aneuëk-aneuëk ureuëng fakir di Meukah, Teungku. Maka dari ubit kheun Nabi ka neuyak siram kurma-kurma milék ureuëng kaya. Dari ubit kheun Nabi ka neuyak rawat anggor milék ureuëng kaya, Teungku, untuk mendapatkan imbalan, untuk mendapatkan gaji. Ho neuba gaji nyan lé Rasulullah, neubantu paman untuk mencukupi kebutuhan dalam kehidupan mereka. Nyan ban Nabi dari manyak kheun, Teungku. Hana manja, hana mengharap keunoe, hana mengharap keudeh. Karena kefakiran Abu Thalib pula, maka dalam riwayat, di usia Nabi yang baru 9 thon. Bak watée usia Nabi 9 thon, na riwayat menyatakan 13 tahun Nabi ka berada di ateueh rueng guda. Nabi ka neuék di ateueh rueng unta untuk beurangkat u saboh nanggroe nyang sangat jauh, yaitu nanggroe Syam. Peubuet keudeh? Untuk tijarah, untuk mita péng, untuk mita beulanja. Di ureuëng laén na umu ka 20, 25, 40, lé Nabi geutanyoe mantong berusia 9 tahun. Mereka ék ateueh rueng guda mandum beurangkat u nanggroe Syam. Peubuet nanggroe Syam, yak mita beulanja. Nyan iklim watée nyan, Teungku, kiban iklim nanggroe Arab. Nanggroe Arab meunyoe tutong, meunyoe teungoh seuuem cerah ulée buya, basa ureuëng Aceh. Meunyoe teungoh leupie tuleueng geutanyoe masak, Teungku. Nyan dumnan brat leupie iklim nanggroe Arab. Kemudian dumnan jarak perjalanan nyang geutempuh Mekah nanggroe Syam. Jiôh that, Teungku. Kemudian usia Nabi nyang mantong mirah, nyang mantong 9 thon. Di gob ka rayeuk-rayeuk Nabi mantong ubit. Beudôh beurangkat. Di antara nanggroe Mekah deungon nanggroe Syam. Di antara nanggroe, dua boh nanggroe nyan di teungoh-teungoh na saboh kota nyang bernama kota Basarah. Ureuëng Mekah watée gobnyan geujak u nanggroe Syam, dalam tujuan apapun, tetap singgah siat di nanggroe Basarah untuk menghilangkan lelah, untuk istirahat siat, peuthô riôh. Lheueh nyan watée ka teuga lom beurangkat lom menuju nanggroe Syam. Watée woe meunan cit adat ureuëng Mekah, piôh siat nanggroe Syam, kemudian piôh siat nanggroe Basarah, kemudian baru woe keunoe nanggroe Mekah. Meunan sabe-sabe adat ureuëng-ureuëng Mekah dalam perjalanan mereka. Saban bandingannya lagée geutanyoe jak u Banda Aceh, Teungku. Dari Peureulak beurangkat u Banda Aceh, jak saweue keuluwarga. Watée ka trok u Sarée, piôh siat. Di sinan pajoh bu, jieb ié, seumayang, manoe-manoe ngon ié leupie, kemudian bloe tapé, bloe keuripék untuk keuluwarga nyang na di Banda Aceh. Watée tawoe dari Banda Aceh keunoe u Peureulak meunan cit piôh lom di Sarée. Bloe tapé, bloe ubi, bloe keuripék, bloe puta-puta wala ka tabloe dum untuk oleh-oleh kepada ureuëng gampông tetangga di Peureulak. Kamoe woe di Banda Aceh. Na itoh kiban tapé Sarée boh ubi. Meunan biasa tanyoe. Ureuëng Mekah jak u nanggroe Syam, piôh nanggroe Basarah, meunan adat ureuëng nyan. Dalam baréh kitab di nanggroe Basarah, di sinan menetap sidroe ulama Nasrani. Menetap sidroe pendeta Nasrani yang bernama Bahira. Rahib dalam bahasa Arab, pendeta lam bahasa geutanyoe, ahli agama. Namanya Bahira. Di sinan beliau menetap. Puluhan tahun ka Pendeta Bahira menetap di nanggroe Basarah, gohlom pernah na kejadian sapeue nyang aneh meunurot gobnyan, Teungku. Tapi bak saboh uroe, uroe cukup tarek, droeneuh nyan neuduek-duek bak jeundela rumoh gobnyan. Neuduek-duek neujingeuk u saboh arah, nyang bila seukiranya ureuëng Meukah trok keunan dari arah nyan, Teungku, keunan geujingeuk-jingeuk, geujingeuk-jingeuk keudroe geuh. Hana mupeue jingeuk. Lalu watée geujingeuk muncullah keanehan yang berbeda dengan biasa. Putra yang aneh. Dimiyueb abée meungeupul watée hanggo. Geupahami lé gobnyan nyang bahwa na kabilah daripada nanggroe Meukah nyang jak u nanggroe Syam uroe nyoe. Buktinya, abée meungeupul dari miyueb watée daripada percikan telapak kaki kuda. Karena jai that kuda dan unta jiplueng, maka jibeudôh abée meukeupong watée. Geupahami lé Pendeta Bahira na kabilah daripada nanggroe Meukah uroe nyoe. Nyang aneh adalah, di ateueh abée di ateueh, dimiyueb abée di ateueh na saboh gumpai awan. Awan nyang itam paih di ateueh hanggo, di ateueh abée. Lalu geukalon lah ulée meukeulileng geukalon mandum hana sapat pih, ijo langét. Meusapat hana awan, nyang na tok di ateueh keupungan abée nyan, Teungku. Ingat droeneuh nyan, Teungku. Ya Allah, keujadian nyang lôn kalon pada uroe nyoe persis that lagée nyang teutera dalam kitab Injil, lagée nyang peunah lôn baca lam kitab Taurat. Putra nyang na lam Injil, identitas Nabi akhé zaman adalah ho nyang neujak dinaungi lé awan itam. Neukalon maken treb abée nyang na diyueb maken toe deungon kota Basarah. Awan itam di ateueh pun maken meudekat. Sireng, Teungku, lagée-lagée sigoe beurangkat, sigoe trok. Akhirnya, rombongan diyueb trok keunan ukeue, ukeue rumoh Pendeta Bahira. Dan awan nyang na di ateueh hana meugeusé ho laén, Teungku. Teutap dipeupayong rombongan nyang na diyueb. Meutamah yakin Pendeta Bahira nyang bahwa dalam sejumlah anggota kabilah nyoe disinoe na calon Nabi akhé zaman sidroe. Pasti. Pakon pasti? Nyan adalah isi daripada kitab Taurat, isi daripada kitab Injil nyang bandum ka lheueh geubaca lé Pendeta Bahira. Karena keingintahuan beliau, dalam dumnoe ramé kabilah, anggota kabilah, toh Nabi akhé zaman, badan bibi raya, ureuëng cukup gura-gura, Teungku, buhô-buhô that ureuëng. Karena beliau ingin tahu yang mana calon Nabi akhé zaman, neutamong lah u dalam. Neuhôi peungawal-peungawal gobnyan, meusaho mandum keunoe, geupeurintahkanlah untuk menyembelih padum-padum boh kibas dan peulaku beumasak watée nyoe laju. Beudôh peungawal sie laju bagah-bagah kibas padum rumoh, keumudian panggang laju. Watée ka siap, teubietlah Pendeta Bahira geujak meurumpok ngon kabilah-kabilah nyang ban trok daripada nanggroe Meukah. Peue neukheun trok u luwa, "Wahai syedara lôn dari nanggroe Meukah, uroe nyoe lôn tuan lôn peujamé ureuëng droeneuh untuk tamong lam rumoh lôn untuk pajoh bacut makanan nyang lôn tuan siapkan." Kan cukup seunang Teungku ureuëng luwa. Bunoe lam uroe tarek, bunoe cukup hék, makanan tan, sapeue tan, tiba-tiba meurumpok khauri, Teungku. Plueng mandum tamong u dalam. Karena i dalam na makanan, i dalam na minuman, leuzat-leuzat that. Lalu putra keujadian, Pendeta Bahira nyang meurupakan po rumoh tukang peujamé, bak watée rombongan nyan teungoh lahap geupajoh makanan, geuteubiet u luwa geudong lom bak jeundela rumoh gobnyan. Peue geujak jingeuk? Geujak jingeuk awan itam bunoe pat jinoe. Meunyoe bunoe awan itam bunoe di ateueh rueng guda, di ateueh rueng unta, jinoe pat. Meunyoe seukiranya bakal Nabi akhé zaman ka na lam rumoh gobnyan, pastilah awan itam paih di ateueh bubong rumoh gobnyan. Teunyata hana meugeusé, Teungku. Ureuëng mandum ka na lam rumoh teungoh pajoh makanan, awan itam mantong di ateueh rueng guda, mantong di ateueh rueng unta. Nyan nyang leubeh brat aneh lom, Teungku. Seuharusnya awan nyoe ka na di ateueh bubong rumoh gobnyan, tapi teunyata hana, mantong di ateueh rueng guda. Geutamong geujak tanyong bak ureuëng nyang teungoh pajoh makanan, "Wahai syedara-syedara lôn, ka abéh mandum u dalam? Kadang mantong na tinggai luwa, neuhôi mandum beu abéh." Peue geujaweueb ureuëng dalam, "Ka abéh mandum, Teungku, mandum ka u dalam, meusidroe hana tinggai luwa." Pendeta Bahira geutamong, geutanyong, geuteubiet, geukalon, Teungku. Keujadian mantong lagée sot. Bak watée ka padum-padum geutamong, geutanyong, geuteubiet, geukalon awan, Teungku, mantong bak sot. Akhirnya mereka menjawab. Ureuëng-ureuëng nyang teungoh pajoh kibas nyan geujaweueb seurentak, Teungku. Peue teuma geujaweueb, ما بقي منا أحد إلا يتيما واحدا يحرث فرسنا ومتاعنا. Meusidroe pun lam kalangan kamoe hana tinggai luwa, bandum ka u dalam, keucuali nyang na tinggai luwa, tok sidroe aneuk yatim. Lé aneuk yatim nyan dijaga guda-guda kamoe, dijaga harta-harta kamoe. Tahe Peuneta Bahira, Teungku. Teunyata nyang geuseutôt dari bunoe di luwa ipat, Teungku, hana u dalam. Dan nyang tinggai luwa itulah Rasulullah, Teungku. Nabi geutanyoe nyang baru berusia 9 tahun. Putra buet Nabi luwa geukawal, geujaga guda bék jak u laén, geujaga harta kabilah supaya bék curi lé pancuri, Teungku. Di luwa teunyata. Hana u dalam. Lalu geutanyong lé Peuneta Bahira, "Nyoe aneuk nyoe soe tanggong jaweueb? Soe tanggong jaweueb di ateueh keuseulamatan aneuk nyoe?" Tunyoklah jaroe paman Abu Thalib, "Nyan aneuk lôn, wahai Teungku." Peue neupeugah lam riwayat lé Peuneta Bahira, aneuk nyoe aneuk yatim. Kiban cara neupeugah nyoe aneuk droe, nyoe na riwayat, Teungku. Kiban cara neupeugah nyoe aneuk droe neuh. Padahai aneuk nyoe aneuk yatim. Ki geuteupeue lé Peuneta Bahira, Teungku, Muhammad aneuk yatim. Itulah nyang ka teutera lam kitab-kitab lama, Teungku. Kheun Abu Thalib, "Lôn paman, abua geuh, nyan aneuk adoe lôn." Ka beutôi. Geuhôi geusah lah bak Abu Thalib, bék neujak u nanggroe Syam. Jinoe neuwoe neupuwoe laju nyoe keudéh Meukah neujaga beugét. Aneuk nyoe kheueh nyang teungoh diintip, nyang teungoh diintai lé antek-antek Yahudi, lé antek-antek Nasrani untuk dibunoh. Nyoe keuh nyoe nyang ipreh lé awaknyan untuk ipoh, kon ipreh untuk ipeulara kheun. Nyoe keuh nyoe nyang teungoh ipreh-preh lé awaknyan. Aneuk nyoe kheueh nyang menenggelamkan agama Nasrani dan agama Yahudi. Nyoe kheueh Nabi akhé zaman. Nabi mantong umu 9 thon, Peuneta Bahira ka geuteupeue nyan bakal Nabi akhé zaman. Itu adalah perjalanan beliau kali pertama u nanggroe Syam dalam tijarah. Na riwayat menyatakan usia Nabi watée nyan 9 thon, na riwayat menyatakan 13 thon. Beurangkat Nabi kali keudua u nanggroe Syam untuk tijarah watée usia Nabi 25 thon. 25 thon usia Nabi, Nabi beurangkat kali keudua deungon modal nyang geubi lé Saidah Khadijah. 2 buleuen Nabi di nanggroe Syam, neuwoe lah u nanggroe Meukah, neupuwoe keuntungan nyang sangat banyak. Kemudian meunikahlah Nabi deungon Saidah Khadijah. Woe Nabi daripada tijarah nyang keudua u nanggroe Syam, usia Nabi watée nyan 25 thon sempurna, sementara usia Khadijah 40 thon sempurna. Khadijah sidroe janda, ka na dua suami lam riwayat, dan beliau ka na aneuk, tapi bandua suami beliau meuninggai, sehingga beliau menjanda. 15 thon farak usia di antara Rasulullah dengan Khadijah. Udeb mereka luar biasa bahagia. Hana rumoh tangga nyang paleng bahagia watée nyan selain keluarga Rasulullah.